Sabab seudeukah bagi peuet. Al-wahid bi asyratin, saboh tabi 10 meunalah. Keu soe tajok? Bahwa ayat wa ilal fuqara. Tajok seudeukah keu ureuëng fakir biasa, hana hubungan sapeue, dia karabat kaya beuh pihak ureuëng fakir nyan. Kasihan nyan na bayi, beuh beuh. Karabat tapi kan, saboh bi hana kureueng 10. Al-wahid bi sab'in. Nyang keudua, saboh tabi 70 meunalah pahala seudeukah. Keu soe tajok? Bahwa ayat wa ila dzi rahmin. Tajok seudeukah keupada nyang na hubungan karabat teuh, aneuk keumuen, apa, meugawa dan sebagainya. Bak tajok gak, tajok karabat. Le pahala bila Allah. Nyang keulhèe, al-wahid bi sab'i mi'atin. Saboh tabi 700 meunalah. Keu soe tajok? Bahwa ayat wa ila sadiqin hamim. Tajok seudeukah keupada tolan nyang seutia geutanyoe. Na tolan seutia, leubeh seutia nibak adék kandong sendiri. Meunyo halam di dikeue manyét tolan nyan pantang itok teuh lé gob. Mado teuh hana meunan. Aduh, hana meunan, titok sugoi plueng. Keunan biasa meunan. Tapi tolan seutia pantang itok teuh lé gob. Nyan lam dikeue manyét tolan nyan. Nyan saboh tam seudeukah 700 meunalah neubi lé Allah. Nyan, nyang terakhir, al-wahid bi sab'ati alafin. Saboh tabi 7000 meunalah. Nyan paléng le, keu soe tajok? Bahwa ayat wa ila talibil ilmi. Tajok seudeukah geutanyoe keu ureuëng tem tuntut ileumèe. Teukeudi aneuk droe teuh teucok teuh hai beuet, péng tabi hai beuet. Tabantu aneuk miet lam gampông. Aneuk ureuëng gasien. Beulanja jih hana, pikeran cerdas. Tinggi IQ istilah lagèe nyoe. Dakaén, dakaén cerdas utak. Bantu cut teupoh. Até woe nyan singoh. Di dayah jeuet keu suluh geutanyoe, jeuet keu imum geutanyoe lam gampông. Imaman lil muttaqin. Nah, meunyo na beuet jeuet keu imum bagi ureuëng takwa. Meunyo hana beuet, bèk anteuk keu imum, keu makmum hana dah jeuet. Dah contoh nungku. Biasa bagurakan apa bit. Meunyo hana beuet, han jeuet keu makmum, bèk anteuk imaman lil muttaqin. Idéh kan tam doa beujeuet keu ureuëng takwa, beujeuet keu imum, ureuëng ikeue. Keu imum ureuëng takwa. Meunyo hana beuet keu makmum han jeuet. Contoh meunoe. Itanyoe ka meuninggai mak ataupun yah teuh. Ikot kai kali teuh mayang. Yak seumayang keu mak yah teuh nyang ka meuninggai. Nang keu lé tokoh masyarakat hai nyak. Kah peue lom, ma keuh. Migot ka idong ka siap. Ka teuh mayang aju. Ibeudai teuh mayang alèh peue rah pun lé alèh aki lé, oh. Ami hana ibeuet. Pokok ka peulut meukuta. Peue awai wai, oh, hana teupeue. Ata abéh hana muoh ngon tokoh kan. Dang treuk. Man seumayang manyét kan padub. Ka wajéb peue teukeubri. Ya, teukeubri beutôi dah leupah hana doa. Hai doa keuneulheueh. Nyang keuneulheueh kan doa keusunat lagèe meuseu teukeubri keuneulheueh. Nyang doa jih peue? Allahumma la tahrimna ajrahu. Nyan sunat nyan, dah hana baca jih, beutôi teukeubri bèk hana. Nyang hana teukeubri peue gah hana sah seumayang manyét. Teukeubri tu. Teukeubri lé imum. Dan yudang tadi janji tu. Beutôi bukan lam kawan. Ha, teukeubri lé imum. Allahu Akbar. Teukeubri tu ihram. Nyan sama-sama. Hana rukuk sidroe nyan lom. Ka? Ya. Nyang payah teukeubri untuk baca Fatihah. Allahu Akbar lé imum. Di aneuk dia kai rukuk. Aneuk geutanyoe nyang hana beuet. Iga idang, ijai rukuk. Allahu Akbar, ka meukeuyue deh. Nyan jeuet pakai keu makmum. Anjeut. Gara-gara hana beuet, bèk anteuk keu imum, hai kayu keu bèk, beuet keu makmum hana pakai. Jadi oleh karena demikian, nyan keuh bèk leuweuh ka bri beulanja untuk aneuk jak beuet. Le that pahala neubi lé Allah. Jadi lôn rasakan ada panyang-panyang that tuan bicarakan, nyan kan untuk beramal biuk dan faedah. Sebagaimana